Muy tarde. Y hoy hacemos un cocinando con Victoria Pais. Bueno, hoy vamos a hacer milanesas con ensalada. Pero milanesas de pollo porque carne sale súper cara, o sea 150 y algo el kilo. Bueno, lo primero que necesitamos son milanesas. Acá les voy a dejar una receta o abajo en la descripción. Vamos a ver acá. Milanesas, yo voy a estar usando solamente 3. Aceite. Y nada, después listo. Después necesitamos para acompañar lechuga y tomate y una zanahoria. Y después utensilios de cocina como cuchillo, tenedor, sartén y después listo. Después necesitamos el vinagre y no hay vinagre. No hay vinagre. Pan, pollo, con mi hermano. Bueno, lo primero que necesitamos prender la cocina. No la voy a prender yo, la va a prender mi hermana. Una vez que nuestra hermana ya nos haya puesto nuestro fuego, porque yo no puedo, ¿se dejan? Ahora le tenemos que decir otra vez que nos ponga el aceite. Bueno, mientras esperemos a que se caliente. Ya se calienta. Mientras se calienta, vamos a lavar los úteres. Vamos a lavar nuestra lechuguita. Puede tener mucha tierra y no creo. Bueno, les aviso después. Vamos a hacer ASMR. ¡Ay! What the fuck, tengo oncito. Hermoso, de verdad, 25 grados en la ciudad de Buenos Aires y lo vamos a disfrutar con éxito todo el tiempo, como siempre. Es un orden de Vivieta, Alejandra, Luis Fonsi, Dalí, un montón de éxitos, pero además tenemos regalos para ustedes. Nunca intento comer eso. Bueno, ahora hay que buscar un cuchillo y una tablita. Aquí está la tablilla. Ahora necesitamos un tenedor y un cuchillo. Bueno, y el pelapapas. Bueno, ustedes se van a preguntar, Victoria, ¿para qué quieres el pelapapas? Sí, gente, yo lo corto la zanahoria con el pelapapas, porque a mí no me gusta cortarla con el cuchillo. ¿Saben por qué? Porque no me gusta. Se me hace incomodísimo. Si lo prueban va a estar más fácil. ¿Me encanta esta canción? Yeah. No sé cómo se llama, pero me encanta. Yeah. Ok, adiós. Chicos, si alguien tiene un tip para cortar el tomate, me lo pasan por Instagram. Yo no sé cómo cortarlo. Luego necesitamos un potecito como esto. Y vamos añadiendo nuestros tomaticos. Y lo dejamos tapar. Ya no tengo espacio. No tengo espacio, pues.
las lechugas. Ñam, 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 ñam. Una vez ya hemos condimentado nuestra ensalada. Creo que no le puse vinagre. No, vamos a ponerle vinagre. Sale chorros grandes, ¿vieron? Así como que se me hace agua la boca por el vinagre. Empezar. Un poco más de vinagre porque no sentimos nada. Agua de gallo. Ay, es muy rico. Vamos a ponerle cosas. Pero no se la voy a poner relleno, no tanto. Se la voy a poner porque sé que se me va a caer, porque se me va a caer. Se me cae todo. La vamos a cortar en... No la vamos a rellenar, vamos a cortar así. ¿Y el pan te olvidaste? No tenía. Fui a comprar uno acá al frente. No. Quiero un kiosco y no tienen pan. Bueno, no importa ahora. Y ahora lo ponemos en nuestra ensalada. Va a ser una ensalada diferente, porque yo nunca, siempre la comí rallada la zanahoria. Esta vez la vamos a poner. Y bueno, hasta aquí el chico de hoy. Ya probé todo la ensalada bien riquísima. Espero que intenten este plato. Y listo. No lo intenten. A ver. Sí, pero que lo haga su mamá. A mí me ayudó mi hermana. Me despido. Hasta la semana que viene. Qué rico.